Become an orphan. Zur Waise werden. Practical. Praktisch. Calm. Ruhig. Determine. Feststellen. Relationship. Verhältnis. Risk. Riskieren. Way. Weg. Save. Sparen. Reasonable. Vernünftig. Since. Seit. Specific. Spezifisch. Stand on one's own 2 feet. Auf eigenen Beinen stehen. Immediately. Sofort. Forget something. Vergessen lassen. Topic. Thema. University. Indefinite. Uni. Unbestimmt. Valid. Gültig. Volunteer. Freiwillige. Wallet. Geldbeutel. Wet. Nass. Would rather. Würde lieber. Still. Noch. Work flexi time. Gleitzeit arbeiten. Be responsible for something. Für ETW verantwortlich.